Ogni prin predi, cjapât sù tal mac dai omins, al è metût pal ben dai omins des robis che a riguardin Diu, par ufrî regâi e sacrificis pai pecjâts. Cussì lui al è stât di vedûl di chei che a son te ignorance e fûr di strade, stant che ancje lui al è voluçât di pecis. E propit par chel al scuen ufrî ancje par so cont sacrificis pai pecjâts, come che al fâs pal popul. Nissun nol pò cjapâsi chest onôr, nome chel che al è clamât di Diu come Aron. Istessamentri Crist no si è cjapât l'onôr di prin predi, ma jal à dât chel che i à dit: Tu tu sês gno fi, jo vuê ti ai fat nassi. Come che al dîs di une altre bande: Tu tu sês predi par simpri, sul stamp di Melchisedec. Propit par chel, tai dîs de sô vite sun chiste tiere, lui al à ufrît preieris e suplichis, cun gramberlis e lagrimis, a di chel che al podeve sfrancjâlu de muart, e al è stât scoltât pe sô ubidience. Seben che al jere fi, al à imparât patint a ubidî. E dopo di jessi rivât al colm, al è deventât resultive di salvece eterne par ducj chei che i ubidissin, parcè che Diu lu à metût prin predi sul stamp di Melchisedec. Su chel pont in varessin tantis di dî, e ancje grivis di spiegâlis, par vie che o sin deventâts pegris dal capî. Di fat vuatris, che o varessis di jessi za romai mestris cun tant timp, o vês di bisugne che cualchidun al torni a spiegâus li primi fondis dal discors di Diu. E o sês ridusûts che us covente lat e no un mangjapenç. Par altri, chel che al sta sù ancjemò cul lat, nol capìs la dutrine de justizie, parcè che al è ancjemò un canai. Il mangjapenç al è invezit pai omins fats, chei che a son za alenâts dal disserni il ben dal mâl.